pen Bae Colwyn yn o gyntaf, ond mae'n adlamu. O, dyma chi gyfle. O, arbediad gwych gan Luke Martin oedd hi'n edrych fel pe bai Adam Davies am sgorio ail gôl o'r tymor. Pool. Bale letraws gan Bradley. Un yn erbyn un. Davies, dwi'n credu di hwn yn curo un dyn, yn mynd am y croesiad. O, mi oedd Pool yn aros amdani. Pool yn fan hyn, wedi gweld llwyth o'r Bale, ceisio rhyddhau, chydig o wagle. John dan bwysau yn dod gan Bradley a tro yma, mae'n gyfle i Bae Colwyn, yn croesi, cefn y rwyd! Gôl agoriadol y gêm, yn dod i'r ymwelwyr. Adam Davies, oedd yn rhedeg allan o'r cwrt cosbi'n dathlu. Ail gôl i Davies o'r tymor. Pool yn hepgor Robles, ond dyma o ar y Bale rwan yn croesi. O, mae'n gyfle arall, a mae'n gefn y rhwyd eto. Bae Colwyn wedi sgorio 2 o fewn 4 munud. Dyma Bae Colwyn yn dod eto, y Bale yn rhyddhau. Robles lawr yr asgell mewn i'r cwrt cosbi, yr ergyd yn dod! Yn methu'r targed. Ond ton ar ôl ton o ymosodiadau gan Bae Colwyn. Eto chwaraewyr Bae Colwyn i gyd wedi nythu o amgylch Luke Martin, golwr Rhydaman, ond mae'n dod mewn i'r cwrt cosbi. Wedi'w gollwng gan Martin, pwy sy'n mynd i ennill y peniad? Wel, corff du a gwyn yn clirio'r Bale. Charlie Davies a John yn ceisio cyfuno. A dyma chi, Adam John yn dod mlaen yn rhedeg ar hyd y cae. Nôl â hi i Davies. Davies yn ei chrymanu hi'r cwrt cosbi. Gwir gyfle cynta i Rhydaman. Griffiths yn hir. I lawr y cae at John. Johnny Evans. Evans yn ceisio rhyddhau. Ond methu canfod dyn mewn du a gwyn. Rhydaman yn dod unwaith eto. Y bas tuag at John. Johnny Evans cyfle i Rhydaman. O, mae'r Bale yn adlamu, yn rhowlio heibio'r postyn. Troed fe, Elliot Scotcham yn hyn. Yn mynd amdani, ond reit hawdd i Halstead adael hon e fynd. Dyma Rhydaman yn dod mlaen, y bas yn darganfod bwlch cyfle i Rhydaman, ond am dacl yn dod mewn. Ryan Astlers, dwi'n meddwl oedd hwnne. Pwysau yn dod yn ganol cae. Edwards oedd hwnna, dwi'n meddwl, o, mae'r Bale drwad, dyma chi gyfle eiraidd i Rhydaman, gol i Jonathan Evans. Allan o ddim byd, a Rhydaman nôl yn y gêm hon. Rhydaman 1, Bae Colwyn 2. Cyfle i Bae Colwyn yn fan hyn. Roi hi'n ddofn yn hanner. Rhydaman. Mae chi gyfle i fi mewn i'r cwrt cosbi. Bae Colwyn i sgorio trydydd gôl o'r gêm. Na, ddim i fod, methu canfod y targed. Roberts yn mynd amdani. Roberts yn methu'r Bale. Rhydaman yn clirio hi'n ddofn i lawr y cae. Pwysau'n dod gan Evans unwaith eto. Sy'n wedi gwneud gwaith drwy gydol y gêm. Yn mynd i'r ffyr. Ar kick-post wedi rhoi. Waw! Am foment i Rhydaman. Dyfarnwr yn pwyntio i'r smotyn. Chwaraewyr Bae Colwyn methu yn lan a choelio'r peth. Matthew Delaney a chic o'r smotyn i unioni a dod yn gyfartal. Cefn y rhwyd. Dim amheuaeth. Rhydaman rhyw ffordd neu gilydd wedi tynnu nôl. Rhydaman yn amddiffyn am ei bywydau. Mae yno
i Edwards. Aaron Edwards yn curo un am ddiffynwr. Cyfle i groesi. Na, angen mynd rownd am ddiffynwr gyntaf, ond dyna hi'n dod. Pwy sy'n mynd i fod gyntaf iddi? Corff! O, di'n gefn y rhwyd! Davies yn meddwl bod hi mewn. Ond mi oedd hi'n drosedd ar y golwr. Y sgôr yn aros. Yr un peth.